Жалғастырайық. Үш жыл премьер-лигада алғаш рет финалда Қазақтың астанасына, Алаштың астанасына келген достар Семей. Сахнаны достар, нағыз дода енді басталды. Астанада бүгін ойын басталды. Есен аға жинап жатыр барлық жастарды. Көрермен танымады бұл команданы. Шығыстан келіп тұрмыз. Достар Семей. Астанада. Ой, біле аласыңдар. Әрине біле аламыз. Ал былайшы. Олайын біле алмайтын шығармыз енді. Финалға дайындаламыз деп шашымыз ағарды. Қайырлы кеш Астана! Содан елдер не жаңалық? Кеше бір қызбен таныстым. Ұяты жоқ екен. Бірақ көлігі бар. Сосын көлігіне отырдым. Менде де ұят жоқ. Қалай қалай? Алақандағыдай. Shake that. Есін ағайынды мән бермеңіздер. Балалар осылай кезі қуып кетеді. Ай, бетпеңіз. Олжас, сен бізді қуып кетеді деп өзің қуып кеттің ғой. Сен емен қарсы шығып тұрсың? Неге қарсы шықпаймын? Неге қарсы шығасың? Неге қарсы шықпаймын? Жігіттер, бұл жерде емес, бұл жерде емес. Ана жерде. Енді мен шығасың ба не? Шығам. Бастасаңдаршы тезірек. Өз бастасың. Сен баста. Жоқ, сен баста. Жарайды, олай болса өзің ерекше әзілдер мен достар жайлама тоба. Біз бастаймыз. Baby, I'm a taste, I'm Қымбат достар, бұл жағдай өмірде бір-ақ рет қана кездеседі. Ал, мектеп бітірумен. Ақымақ! Сонымен көреміз, миллионер жігіт дүкенде. Саламатсыз ба, маған анау тұрған шарапты бересіз бе? Шарап дейсіз ба, шарап 24.500 теңге тұрады. Жоқ, бағасын айтпай қой. Сосын бір шұжық берсеңіз. А, шұжық 18.700 теңге тұрады. Бағасын айтпай қойшы деп, сосын бір уылдырық, қара уылдырықтан. Уылдырық 12.100 теңге тұрады. Жарайды, бағасын айтпай қойшы, сосын бір нан берші. Нан 65 теңге. 65 бұқытты ма не? Қымбат достар, сұхбат алып жатқан кезде камераның артында дәл осындай балалар болады. Жалпы осы ашылған мектеп жайлы. Жалпы мектебімізде 117 мұғалім және 1500-нан астам оқушы бар. Жалпы біздің... Ал оқу жоспар қалай болды екен? Жалпы оқу жоспар осы жақында анықтаймыз барлығын, жаңадан көрсетеміз барлығын. Жалпы барлығы жақсы былай. Дұрыс, енді қашан басталады? Бұйырса, бірінші қыркүйектен басталады. Кешіріңіздер, сіздер кімсіздер? Ринго тобымызға сұхбатқа келгенбіз. Жеңіске жету үшін келесі әнді чемпиондардың көмегімен бірге айтамыз. Чемпион қалады, чемпион кетеді. Бәсекелесі кімізде, олар да өтеді. Біздің ұқсастық, ең басты себеп... Бізді екемізді қарсыласы жетеді. Шығыстан шығады, Қазақстан барысы. Жеңіске үй береді, көрінісін жарасы. Үйдің іші қалай, жеңіске жинай ма? Бәрі таза, бәрі жақсы. Астана Атлетико. Барлығы жиналды, Есен ағада ойыннан қалмады. Атлетико Астана. Ең қызықты матч. Thank you very much. Бірейді жігіттер, бірейді қыздар да. Бірақ та бейдеден көңілді бұздады. Чемпион болмаса көңілді түсінмейміз. Ал жеңіске жетсек осылай бейлейміз. It's the one and only D.R.E. Dr. Dre, Lil Buck. Достар, Семей. Достар, Семей тобы Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің басшылығына алғыстарын айтады.